life. Business. Huh. Ég fer alltaf hérna með núna. Huglaði punkti, ég ekki reyna. Það er heila báðið. Og mikið hugsa sjálf. Mike. Hey. Hey, Alfred. Hey, we gaan verder uit de mond gedaan. We gaan dat beginnen. Dan weer attack aan Malta weer samstarfið og formar hérna í 6 ár, hann alltaf störfum og þetta byrjar að gefa honum gott stað. Ég tengi þetta við sem formar IPS. Svo erum við að vinna í viðbörðum og dagatalið næsta árs og það er svona núna hreint, við erum að senda þessi aðdæfuna í næstu viku. Það er mjög spennandi næsta ár. Og við óskum eftir að fá félaga hérna og sæðum við til að hjálpa okkur á næsta vik. Í alls konar störf. Bara að við eitthvað og við laga IPS til að koma að tala í okkur, koma í stjórn eða nefndir eða eitthvað, það er bara hjálp, þau þurfa ekki eins og við nefndir að hjálpa okkur, við veitum að það er ímyndilegt að það er að gæta að laga og gera og við erum að veita að ykkur og að veita að fólki verðum að fá fleira fólk til að vinna þessa vinnu það er bara svona veist en
endilega að koma hjálpa okkur við þetta. Og við höfum alltaf verið að tala klæðnað klæðvanda. Við höfum að fyrsta á story, Insta og Facebook og klæðasjók. Við finnst þetta 99,5% gjöfur stættin. Það er ekki málega og næsta ári munum við taka svona hartaði. Þannig að ef það ekki rétt í klæðnaðin, þá var það bara ekki að spila. Það er bara svoleiðis. Við höfum að taka svona hartaði. En eins og hérna, eins og við horfum yfir hópinn, þá er bara allir í mjög verðstæði. Þannig að nú er bara alltaf klárt. Alltaf 2 keppendur hérna, en annars er þetta mjög flott. Það er að gefa hvernig orðið. Takk fyrir kláðvætti, við erum bara að starta þessu. Þið vitið reglurnar, varp á keppnisstað, heyrnarpróf og sími. Símasælend, bannar heyrnarpróf nema læknisráði og það er bann að spila með höfuðfat nema sé trúanlegt. Biðið fólk að bera virðingu fyrir nákvæmum og muna tímann. Þið eigi ekki að þurfa að vera 15-20 mínútur endalaust á línu og í dag munum við sérstaklega áminna fyrir það. Jæja, við skulum byrja. Það er Kristall A á spjaldi 9 og 10. Það er Alexander Hörður, Harry Birgir, Stiljan, Árni Ágúst og Atli Kolbeinn. Og það er Harry Birgir sem er á sinni þessu. Sorry, ég sjá þetta hérna sjálfur, en þú veist. Kristall B, Rötti og 24, það er Matti, Gaui, Tóni, Gunni Hó, Hallgrímur Eiríks og Viðar Valdimars. Og það er Matti sem sinnir þessu riðli. Það er Gull A á spjaldi 12 og 13, það er Kalli, Siggi Tók, Kristján, Rúnar Freyr, Helgi Freyr og Arnar Þór og það er Rúnar Freyr sem sinnir þessu riðli. Gull B, það er Pétur Úrik, Margeir, Þorsteinar, Eiríkur, Bragi og Jón Bjarni og það er Bragi Eymundsson sem sinnir þessu riðli. Það er Silvudeild, það er Vítur, Alex Máni, Bjarki Björgúms, Ólfsbyggju, sorry, sko. Þú ert bara ekki búin að mæta í 2 röð, það var lasta aðeins niður. Sorry, sko. Bjarki Björgúms, Þorvar, Hraunar, Róbert, Oddvik, Þorsteinn og Steinar og það er að sjálfsögðu minn maður Alex Máni sem sinnir þessu riðli. Brons er Lukas, Hatti, Jónsson er Guðni, Sveppi, Kristján Már, Stefán Björki, Daniel og Jón Fróði og það er Lukas sem sinnir þessu riðli. Það er Kópardeild, það er Steinar, Hannes Norið, Landi, Sævar Þór, Sævarsson, Pír, Aron Emil, Signet og Tryggvi Þórsson. Ég þarf að tala við fólk sem er með þennan riðli, það er Steinar sem sinnir þessu riðli. Það er Járndeildin, það er Saumaleiði, Mike, Morten, Sævar Þór Gíslason, Símon, Árni Vigfús Kristall, Bjarni Guðvarsson og Sjóngi og það er Saumaleiði sem sinnir þessu riðli. Og síðan er það Blídeildin, það er Jón Óskar, Anton Freyr, Árni Arnarleó, Jóki, Þórbergur, Gunnar, Bogi og Harpa. Og það er Harpa sem sinnir þessu riðli. Ég þarf einnig að fara eftir því sem stendur á blaðinu. Eins og ég sagði áðan, virðing og allir eru vinir og við ákveðum svona pásu eftir 3. umferð. 25 og ég segi bara game on.
26 het is.
náði við mig. Snett.
fá aðeins meira en 3 ár. Varst þú að skrifa líka? Já, ég skrifa líka. Ekki Það var marathon líka? Við erum að byrja að bóla. Það fyrrnefndur eða hvernig var það? Við erum að byrja að bóla hérna. 16 eða? 16, svo bóla upp. Það er rétt. Hvað er þetta? Random? Það er bara ítur á nafni mitt. Það var bara að gema.
veit hefur við. Þessar 73 skoraðir. Já, hvað er mikið? Hvað er eftir? Já. Það er 57 viðbútt, hvað gerir þið þá? Ég er bara enn tilbaka. 21 skoraðir. Plus 9. 32 er mikið. Já, nú kemur við náttúrulega endur upp á það síðan. Lögum þetta bara eftir? Já. Bíddu. Já. 24. 24? Já. Teiknaði það bara inn núna? Já.
43. Já. Nej. Ja, 462. 63 på den. He's good, mate. Okay.
Já, þetta var svo hérna. Já, fór nú úr size 4 í size 6. Ég er svona, hann er sko bara með Ég held þetta að vera eitthvað voða skrítið heimsmeistaramót núna. Það er að fullt af mönnum að koma inn með íþróttu formur. Bara með helmingurinn top 10 bara ekki geta með 2-3 mánuði. Þetta held ég að Rob Cross hafi viljandi tappa fyrir hérna Núklíðir. Fyrir hitt bakk sko. Nú verður hann saman, nú verður hann fyrir hann hitt bakk. Já, kostar 4 og 5 sér saman. Það er kannski þannig. Það er ekki alltaf eitthvað 4 og 2. Jú, og svo kannu hann fyrir í 15 sko lúk fyrir því. Bara að vinna áttalega og þá hann upp fyrir hann.
Já, hvað segir þið? Þessi borgarbönd, sko. Já, við tegnum matta sem aðstu að Já, allan daginn. Dalvík og Grindavík og Get ekki búið í borg, það er Viðar sem hann búlar þegar við Láni. Já, það er 6 og hver svo? Já, það er ekki 6.
eðlilegt. Já. Þú veist, upp á sjónvarpi líka, skilur stemminguna. Er ekki alltaf sjálf heitir? Yfir okkur. Sjálfsögur heitir leikur. Nýji formaðurinn búinn að gefa þér áminningu. Það kom að ná í mig. Já. Ég fór út að reykja. Fórum á kúlana. Ég veit það. Fórum á kúla. Þessi. Bara 3 ári eða 6 eða 3 ári. Allir sem að drömmu verið þetta feitt.
Þú sjálf þér? 75. Þú veist bara. Yeah.
Það var ekki smá útskot hjá. Alltaf átt eitthvað svona. Þetta Íslandsmótið í síðast. Stóðst út í 16 núna. Já, það er bara síðast þá, sko. En á hverju fórstu þarna? Ég ætlaði 6-4. Ég er bara 6-4. Það myndi að vera í fótboltíð.
Ég er ekki alveg með að reyna hvernig þeir gera þetta hérna fyrir sunnan. Þetta sé 3 rauð fyrir að 4. Þetta ekki passa. Hvernig gengur hjá þér? Það betur minni. Það var svo kallt hérna í fyrsta reynu og bara matta í morgun. Það var pínu að drifa á þessu. Það var vont að það er kallt. Það veist ég voru að grípa pínuna frá okkur sko. Ég tók mér með peysu hann upp á það. Það er verið kallt. Svo kom maður niður að sviðinu sko, þá var allt í lagi. Betra að Á þeim spjöldum sko. Já, það var betra að halda niður í Já. sko. Það er alltaf lagi núna sko sem. Það var ringi. Viðarbyrður að rúla. Hvernig er þetta að taka 6 og Ég bara taka 6 og svo bara hjálfum við. Já.
60 eftir. 60 eftir.
sko hjá þér það. Vannst ekki næsta. Bjössa að kenna. Ég finn nálægt og alveg hægri löppi. Veistu hver að byrja að búla það? Nei. Góðan þegar, alveg. Hver að byrja að búla það? Það er ekkert að hlýna henni eins og gerir alltaf. Nei, finnst ég bara morgumann, þannig að enda. Það er ekki. Það er kaldara hérna uppi. Já. Já, það er kaldara uppi. Það er 6 núna, þetta er meira beða. Grænt. Stóð að kenna.
Finnskulaus.
alltaf mörgum dollur. Það er smá kaffi. Það er alveg minn. Það er skýrt. Þú, elsku kaffi minn. Já. En að ég er ekki með tönnuna mína, hvar finn ég aftur hana að mér getur svo fært yfir deildirnar á aftur? Það var Google Sheets. Var það, fekk það einhvern veginn sent í e-maili frá ykkur? Það heitir bara Google Sheets. En þú veist, hétta það eða hétta Nei, hvernig þetta? það er í Google Sheets. Það heitir Florida Brackets. Já, jú, ég hef ekki svona. Nei, það var við tóna á bátaleg. Ég hleypti honum 3 liðir. Já, hún á 3 liðir. Það er hérna. Náði ég svo aftur í bátaleg. Bílum að vinna. Já. Það er þetta góður hjá mér. Það fyrsta dag. Já, þetta er fyrsta dag. Ég segi hann að þetta. Kaffið. Þetta er kallt hérna. Já, sí. Það er bara Ekki það. Ekki það. En ég get tekið. Veistu hvað þá er það? Það er ekki búið. Já, þú veist hvað þá voru við, þú veist, af því að það er ekki svona allt, það stendur ekki stokkið. Íta appana í appinu.
Klóstan er að koma. Ég ætla að fá að standa. Bara hérna. Ég byrja að búla. Já. Ég satt alveg upp í rauðan. Ég fannst þú vera að fyrir það. Skilja þetta. Það er alltaf grænt. Nei. Já, gefur þetta. Takk fyrir það.
Já, þetta. Henni Gaust og henni. Já.
Hvað segir þið? Á hann að skrifa það? Já. Hann fór bara fram? Mættir hann nú ekki? Ég veist að veit hann hefði skrifað. Hann var að klára upp kepp. Nei. Ég skrifa. Nei, ég verður við. Það nákvæmlega. Sjáu þið gæluna. Ha? Hvað varst að gera? Jú. Hún var að elska þér líka. Það er nafnið. Hún var með Ólafsson. Kannski Hilmar líka. Finnst þér það? Já. Mér er svo heitt sko. Já, ég er alveg bara ískall og bullað. Þú skrifa? Fyrir gamla? Já, þú veist, það var eitthvað að spyrja hvort einhver getur skrifað það. Hann er þetta á Reykjavík. Ég veit ekki hver að byrja húnum. Hvað er ráðið? Bjössaráði. Bjössiraði bara, ég nenni ekki að stoppa þetta með. Takk þetta. Upp í. Já. Já, hann er byrjað að rúla. Það er strax að gera. Þetta er gáðan. Ég kæri þetta villist. Skiptir ekki mál ekki að byrja. Nei, ég veit það. Alveg, þú ert flottur í gerð. Takk. Næstu í fullkomi. Ok, þá var það búin. Það er raut. Halli byrjar. Sömuleiðis. Kemur. Kemur.
Capito Teres.
Ciao, Sani. That's good. Jag vet inte hur det var. Nej. Det gick inte min på det. Det är så. Han kunde
hann var með 6 eða 7 tonn 80 á mótinu í gær, sko. Svo byrjaði þú bara með tonn 80 bara einhverja flugveldi sín. Þú byrjuði nú mótið þetta. Þú veist hvað það er mótilega? Nei. Jú, 43 bílflöri, 43 bílflöri, 43 bílflöri. Allir leikir. Já, það er allir sem að tappa núna frá 6. Vil þú bara spila með það? Já, það er náttúrulega að tappa með það.
Ha. Herðu, út með hann. Það heyrist ekki í mér, ég er ekki að trufla mig. Það er mjög skrítið að spila hérna á setjuleikum líka. Kólnaði eitthvað. Það var kalt í morgun og Ég er búinn að vera bara skjálfandi kulda. þannig við vatn.
hérna, sjá það í ástu. Ég er að frosna á fullan. Þetta er þetta. Akureyri sko. Setti bjólaljósin í 17 gráðu hita sko. Bara 2 dögur setna og kom 11 stiga frost. Er það -9 í dag? Ekki skemmtilegt. Galið sko. Það var mjög snjór og einu sólarhring sko. Það var eitthvað gráðan sko. Svo er það TikTok hérna, hann heitir Elvar eitthvað. Akureyri? Já, það kom með bílum. Já, já. Það var sjá hann eitthvað strákurinn á síðan. Aðeins. Mjög gaman að hafa. Það er frumsamir lög. Hverju stýrið og... Það er margir mjög hressir þarna sko. Það er aldrei viss með Birki Beck. Á Snapchat. Það er geggjað þegar. Svona ennski líka Akureyri sko. Já. Nú leiðilegt samt að það er látið snemma. Það er bara ótrúlega að það ekki mjög góður sko. Systir hans náttúrulega var löngu farið sko. Hún var líka alkoholisti og sprauti vín. Það búið bara eða böndin í Reykjavík. Ennski var æskuvinur minn sko. Gaman á. Já, bara lög svo mikið sko. Aðalega sem var best að hérna sko. Hann var, hvað heitir það, þú veit svona tvöfaldur persónuleiki. Schizo? Já, svona bipolar schizo. Hann alveg bara burlaðis og bara stundum held að hann væri bara einhver annar líka. Þú veist, hann bauð sko 2000 manns í Lúkabussi. Hann bókaði skútu. Hann kom til Íslands. Þetta fór hann út sko, þegar hann var komið í bíli og útlið. Hélt að hann ekki geta flugið í Skaftafell. Kærastan hans, ég fletti fólk til þess að fá sér sýningarbrjóst. Já, ég vil ekki segja neitt sko. Já, hann er fyrrlegt að einhver aðeins. Já, ég var alltaf að fíla það. Hann fylgjast með hann, hann var fluttið til Spána, hann var alltaf flyttið inn einhverjum töskur og... Já. Svo var hann ekkert að því, hann sagði það bara. Þetta er bara út á horni og... Ég var hossarar bara að sæna leikmann á Haukum, körfunni. Það var 21 árs landsmann. Góði. 20 ára, Ágústskóður. Ég man ekki hvað er byrjað með hann, heitir allan hann Bóli. Heitir hann Ágústskóður? Já, veist þú. Skrítið að hann skulle fara þangað. Já, ég skil það ekki. Þetta er bara ekki hlutast í maður. Já, það var fyrir helgi þá var hann að koma. Þetta er bara sjokkandi fyrir eftir sko. Síðan erum við með þjálfara yngri hópum. Spánveri. Hann á 5 landslið bara í yngri liðum sko á Spáni. Það eru kærastinn hans, það er fyrirvæðandi Evrópumeistari. Hann er að spáði að koma. Bara alveg undir 20 eða 21 landsliðum Spáni. Það er eitthvað monster. Fólk er bara fatt þess að deildi á hún kemur sko. Hún er bara að koma frítt að kæra. Hún er 1,90 og hann er 1,70. Það er 60. Hann er byrjumæður í Haukum. Ágústskóður? Já, ok. Það er ætti allan hérna. Það er svo mikið útlendingur. Hann var að koma heim á Þýskaland. Já. Hann sagði mér hann hefði verið bara leikstjórnandi 21. sumar. Og líkjum það. Bara að nóga ungverðunum. Það var tilbaka eitthvað að
Nei. Þrjár búlur eða? Já. Þrjár búlur.
40. Jú, ég gerði ekki 120. Nei, akkurat. Ég var að hugsa um. Það er ekki alveg viss sjálfur.
Það er búið að setja eitthvað fyrir þetta. Viðar, viltu koma með hana hitt? Viltu koma með hitt hestæki sem er á það? Það er bara snúra hana sem er á veggnum.
næsta saman, fullt. Ég þarf smá tíma sko. Nei, byrja strax. Nei. Strax byrjur. Matti var aftæðu. Matti er ekki að Mann þegar hann byrjuði hérna. Matti er ekki að býða og svo byrjum strax. 30 úr og svo búr. Ekki á símaðinn opinn. Ekki síma hér. Já, símaðinn opinn. Þegar ég er nálægt. Þegar ég er nálægt. Gæti postað. Kannski er tíminn núna að gera eitthvað í dag. Yesterday I cannot hit triple. It was good on doubles. Today so good scoring. Það er alveg bannað, sko. Hvað? Þetta. Ég veit það. Þetta er bara nammi. Er ekki dropping control hérna, Matti? Eins og Dom Taylor. Það er mótstjórið þetta. Matti ræðir ekki neinu lengur. Vildu að vera Dom Taylor nummer 2? Gunni, vildu að vera Dom Taylor nummer 2? Hann var nú aðeins í. Hann Þetta líka svo. Já. Það er rétt fyrir þeim að voru Átt að spila á þessu móti og var komin á HM. Já. Var þetta, Matti? Var þetta? Mennið að segja það. Og Charlie. Charlie. Nei, ég meina hvað er þetta bara þannig. Bara, þú ert aðeins. Nei, það er básið. Ég var ekki svo sem að segja það. Já. Hvað? Ég er að tala við þig. Þú ert að börja með símanum hér. Hann er að skrifa ég það. Ég er ekki til þess að segja það aðeins. Ég myndi að við segjum bara hérna hótelherbyggi í Hótelberg. Já. Hver á hverja búla? Ég. Ég. Á hverju? Þegar ég var nummer 10. Ég líka. Nei, þú var nummer 6. Nei. Hvað er sem er fyrir þér? Já. Tökum 6 núna frá þér. 6 núna? Já. Ég kann að telja. Ég verð bara að prófa hvort þú er sofandi ekki.
Correct.
40. Örtini.
Klukkan 15. Du var rugglad for meg. Should go for double six down there. Check. That's why I was. Sorry. Skin check.
Anne. Er inni? Já. 102. 101. Gideceğiz. Svo hérna vinna, þú að klúra fólk, ég að klúra líka. Hvað í gangi maður? Get ekki helvitis hérna, ótrúlega. Hvað? Skoða þér. Fara hérna.
6. Byrja að búla. Heldur byrja að búla. Alveg byrja að búla. Taka 6 og búla og svo. Ui. 25.
44.
18 sem við getum. Ja, je gaat er altijd waarom je dat dan? Fórstu það bara útbúið? Jú. Það var ekkert annað. Kom ekki rétt? Jú. Þú byrði að gera. Það er ekki gaman að sögja það. Þú veitir 70 brós. Ég fekk 70 brúst. Fullt á 95 í Óttáðin. Það var 93. Já, þá getur svo rönnbrúna það leið á.